Pirthelong la sona khai tanon dulang munit ki thi tang dum da dorapet thiet a phita latum me an pipe lapen latum chomkan de dege me an pilong le latum thiet mate munit chewa pen hoptai si chikloyon lapen aning kan ta alang tum along si chibiverity lake chuman kan ke tik ke alang tum labang so adet body mate ki tang abang pum thiri mate me an thonong le lason akhai ta nona Pirthelong dolang ang te labang so khai amen go pilo ko pia khai lo lapen kona si ke dolo labang so khai tum phan toraja pusikir lapen labang so khai tum Sulawesi pu Indonesia adet long sido lahalo toraja khai ki thitang atum penda dorapet manghu da meme labang so khai tum la so det body lapu thiet pen bule bikok kali sita ningkani sipene phong latum ingpu po abang kititang abang apum latum pangthir thir lake ceremony of cleaning corpse pu mane kititang abang pum kapang thir latum chomkan ketik ke lason si klem toraja khai tum labang so det body mate kititang to man kapang thir ningkani sipen labang so process mate ki claim assignment ke lake maneni rituals pu latum hadak latum kamatha ke latumen kachipa me kititang dom ben chingki voi lason si langtum ke claim mane manene process mane rituals toraja khai tum labang so det body mane kititang abrang pum koson si ahopta achiklo aning kan kibiun lo lata manghumi me koson si latum ka preserve mate kibi thek dalo lake langtum hor masala lapen coffee powder lapen kaprak ajontrona do latum lahai se kirim ben si labang so abudi mate abang apum kititang abang pum aning kan dame kapat thuthe pan ke klem sita arlo apok arlo aphek ang thin lai bang ke arlo hormu bang ke latum ulai lapo mate saphalapo labang ke war choriti ansi abang arpum jungjung si lapu bikok po mosala hor lapen coffee powder lapen kaprak hormu pangui pen se tumpan aning kan kibi labang so Sulawesi long ke do khai toraja khai tum labang so dead body phaning kani si pen e phong ke latum pangthir thir perilar po cigarette duma hor laidami tung po lapen chingki voi photo chutli po lapen lason se tum klem lang tum long si kaita dodo po lake chomangkan klem kletik tangte men tu se tum chomangkan klem no pade latum akhia dat ke do mate pleng o hut pleng o e pute latum klem lapan ke klem tang no pate arsik jit itum karbi tum son chomangkan pathe pika labang so toraja khai tum labang so chomkan klem lake rambu solo chomkan latum kithi tang arbang apum kibitang naman rong ke thon final day mate akijut silo kwanma ke plang laan sile tum kapangjang kiduk tum ke hotpen ke rong che thon long derware la son lo kwan stanga ka duri ma laan si det budi bang hem jibi nang kawati lapen ke plang dum ke thona prang dami lahlo rambu solo pula tum process lo mate kithi tang dum han rong ke thon mate ki jutsi arni bangso det body mate toraja khai tum kithi tang abang pum thiri me ani bidam hotke arong dopik lapen latum chilong bi lapen kaprek hormu se tum thubon po ansi rong thonji lapen la sohut hello latum final rituals mate kechepadi ki jutsi lo toraja khai tum non ke muslim na christian se ong Christian ong nu 85% bang do voi phita me latum pamonang than lo rambo solo pola so ke klema sai bang latum ingtonte lapen non puta klemom lang adhorom le Christian bo voi phita me latum lamang so process bang non na klem la nalo ma muslim mutame lamang so process sang tum no anta rimbom la ahok et potel don thorom ke lake animism mate itu mason chokli chope jo khai